Efesate a lian 2. Note na hih uh leh na mawhnate uh le na khialhnate uh sungah na si khin uh a, hih leitung thu, tu laitaka thumang lote sunga na a sem kha, tua huih gam ukpa na zuih lai-un tuate sungah na nungta uh hi. Hun khat lai-in eite khempeuh zong amaute lakah i nungta a, i mawhdim pianngei ukluanna tangtunin pumpi lunggulhnate le ngaihsutnate zui-in i om hi. Midangte bangin pianngei-in thangpaihna nuai-a omte i hi hi. Ahi hangin lainatna a hau Pasian in a lian mahmah eite hong itna hangin khialhna sungah si-a i om laitak nangawnin Khrist tawh eite hong nungtasak khawm a, hehpihna hangin hotkhiat na hi uh hi. Pasian in Khrist tawh eite hong thosak khawm a, vanlam gamah Khrist Jesu sungah amah tawh hong tukhawmsak hi. Khrist Jesu sunga a migitna hanga eite tunga hong kigenkhia tehpih bei ama hehpihna kicinna hong tung ding khang hunte ah eite tunga hong kilatsak nading ahi hi. A hang in hehpihna hangin upna tungtawnin hotkhiat na hi uh hi. No le no a na ngah uh hi loin Pasian letsong ahi hi. Kuamah a kisialh theih loh nadingin sepna hang ahi kei hi. A hang in eite sep dinga Pasian gelkholh nasep hoih sem dinga Khrist Jesu sunga kipiangsak Pasian khutsiam i hi hi. Tua ahih manin nidang lai-in pianngei-in Gentile-te na hi uh a, amau le amau vunat, mihing khut tawh pumpi tunga ki-at a kicite in note vunat loh hong cih uh phawk unla, tua hun lai-in note Khrist tawh kikhenin Israel mi hihna pan kipuasiahin kamciamna thukhunte a tan nei lo gamdang mi hi-in lametna a om lo le Pasian lo-a leitunga om na hih lam uh phawk gige un. Ahi hangin khatvei lai-a gamlapi-a om note, tu-in Khrist sisan tungtawnin Khrist Jesu sungah hong kinaisak ta hi. A hang in nihte khat hong suaksak a, kikaldalna ahi kilemlohna kulhte a phelkhiapa, amah mah eite lemna hi-in, amah in ama ci le sa-ah tua thukham le thukham thupiakte le ngeinate a beisak hi. Mi nihte panin mi thak khat amah mah sunga piansak ding a ngimna hi-a, tua hangin kilemna bawlin hih pumpi khat sungah amaute gel singlamteh tungtawnin Pasian ah kilemkiksak a, tua tawh amaute kilangneihna a lamang hi. Amah hong pai-in no a gamlapi-a omsate tungah kilemna thu, a nai-a omsate tungah zong kilemna thu mah hong gen zo hi. A hang in ama tungtawnin eite in kha khat tawh Pasian mai-ah lut theihna i nei tuak hi. Tua thu hangin note mikhual le gamdang mi hi nawn loin Pasian mite tawh tualsung mi na hi khawm uh a, Pasian innkuan sung mite na hi uh hi. Innkiu suangpi Khrist Jesu mahmah tawh sawltakpite le kamsangte bulkip tunga hong kilam na hi uh hi. Ama sungah tua inn buppi kizom khawm a, Topa sungah a siangtho biakinnpi a suak dingin a khang hi. Tua hi-a note zong Pasian ama kha-in a tenna a suak dingin a kilamkhawm toto na hi uh hi.